Вӗренме йышӑнмалли тапхӑр вӑхӑтӗнчи шавлӑ кунсем иртсе кайрӗҫ. Кам ӑҫта ӑс пухма каясси паян паллӑ. Техникумсемпе колледжсене суйласа илнисене августӑн 25-мӗшчен професси училищисенче вӗренес кӑмӑллисене ҫак уйӑх вӗҫӗччен кӗтеҫҫӗ. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче тетпӗр. Кӑҫал пуҫламӑш пӗлӳ паракан Чӑваш Енри 41 учреждени абитуриентсене йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех 19 аслӑ шкул студентсене кӗтме хатӗрленнӗ. Пӗлтӗр вӗсем 24 таранах пулнӑ. 25 пин ытла ҫамрӑк аслӑ шкулсенче укҫасӑр вӗренме тивӗҫ пулнӑ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсене илес пулсан, пӗр вырӑншӑн вӑтамран тӑватӑ ҫын кӗрешнӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вара вӑтамран пилӗк ҫын ытла тӑрмашнӑ. Ял хуҫалӑх академийӗнче – улттӑн, Чӑваш патшалӑх университетӗнче вара пӗр вырӑншӑн ҫиччӗн тупӑшнӑ. Кӑҫал пӗтӗмӗшле илсессӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче ытларах чухне медицина енӗпеле, техника енӗпеле, экономика енӗпе тата гуманитари енӗпе направленисене суйласа илнӗ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн медицина факультетӗнче пирӗн вӑтамри конкурс, вӑтамран конкурс 16 ҫына яхӑн хӑш-пӗр специальностсем ҫинче. Техника енӗпе илес пулсассӑн 14-15 ҫын таран та пулса кӑҫал. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем ытларах ҫӗр йӗркелӗвӗпе кадастр инженерӗн, электроэнергипе электротехника тытӑмӗнче ӗҫлекен ӑстасен, строительство специальноҫӗсене суйланӑ. Ҫавӑн пекех сиплев ӗҫне, клиника психологине суйланисем те чылай. Пурнӑҫа экономикӑпа юриспруденци профессийӗсемпе ҫыхӑнтаракансем те ытти ҫулхи пекех нумай. Вӑтам професси пӗлӗвӗ илекенсем машиностроени технологине, сварка ӗҫне суйланӑ. Апат-ҫимӗҫ технологийӗсен хушшинче те конкурс пысӑк пулнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн физикӑпа математика предмечӗсемпе пӗрлехи экзаменра 70 балл ытла пухнисене ҫулталӑк тӑршшӗпе 2000 тенкӗлӗх хушма стипенди парса хавхалантарӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.